Rang se uri chai thangbaikha nai naigadi aswk 10 taka 10 taka kwbangma tei 20 taka rokbo tongo. Aswk rang kwbangma se naila uri chai thangkha. Mo khe ani mwnai khalai thangkha laijak khe. Omo khe ani dara ni bwsla. Tei obo khe bachwi ni bwsajwk, hwnkhe bachwi khe bol thwngwi tongo nahari bwrwi chwrai rok bai. Hwnkhe obo bo. Obo khe yang ani gana tongo, o bol thwngwi tongnai bachwi ni bwsajwk. Nai naidi bwrwi kaham khe naisigwi tongkha. Yang nai naidi ani bwsajwk bo aswk khe khasijak. Yak bera bwse bol thwngma nai tongo. Ar tang khe bol kwchak khe no. Ni bai kwlaijak se, sai tong. Hwnkhe guys, chwng Sutarmara mela o sokpailaijak, chini para ni mela last mono. Hwnkhe ang bo aswk bosor bosor nukya balokha hinwi tini nainani phaijak. Manwi rok kaham kaham phalo. Tei jotono manthogo, borok bo aswk khe bangkha. Aswk tini nukya balok sukha, 2-3 bosor hai wngkha nukya, agi to naio ang. Je hamjak thangwi ang kung kha nukliya, oro manwi bo nahar naithok naithok. Paina muchung phano rang rok kwrwi paimaya haino nai simi mokol yogwi ma tongo ta. Hapheno guri nai simi phailaikha. Abono nainai chwng khwna rogo nogo thanani hinwi tongo ta. Abono o video doi dajak glak. Abono ang jephuru video dao aphuru se norok nukna khlai sinai. Obo hwnkhe 15 tarik ni mela, May ni, May mas ni ta, hwnkhe borok aswk khe bangkha naidi. Hapheno ang aswk chaknani somoi kwrwi kha, yago chwrai bo bamjakni bagwi je mansak no phunukgano ta, nai tongdi chaya kwrwi puilani simi paithak jora. Kolomali. Ko naithala jok. Kena hakde. Bwswk hwnba? Thik dam ko. 110 taka do. Aswk kom 80 da. Taka dimen. Borok oman buba hai. Ni sabo nai na, hon nai ke abo soita mano. Koto pore dam ta? Dam, dam, dam. Ha? Tabuk hwnkhe chwng melani jerabi kisa talangnani hinwi naina nai tonglaio. Hwnkhe mela phaimani ba melani phai sokphaimani pore srapsa achugwi tongma se chibuk se nogo habwi nahadi tamni chibuk jili jili kosom. Hwnkhe ama bo thwi tongo, hwnkhe ang bo phunai bwtharwi narwgwi rwkha ta, tamo chibuk semya. Ri thangkha pura kha kwlwi. Chwng nokni phailaikha, hwnkhe tabuk bai chwng aro satung tungsukha hinwi bathaklaikha. Hwnkhe bai chwng bono kwrwi, hwnkhe haino buphang tola achuklai tonglaikha ta kolomani. Hwnkhe talai tongo, hwnkhe abono talai bai kok sai tonglaikha ta satung tungsukha mar khe, hwnkhe bathagwi thangchiyani hinwi lama bo hachalma bwla bike kamani haino teisa sai thangbaikha. Aboni bagwi bathagwi tonglaikha ta. Semya tini thwida thangjakno. Hwnkhe nari bongkung. Pura khum naithok tong tongkha. Tothok babu. Bodong. Tothok. Poro khikorok khakar sabi ka. Bai kai hani. Oh. Thaichuk. Lesu hindi ma. Ya hai khaidi badang hai. Hai khaidi. Asugwi tonglaimani taloi lesu chari hinwi ri rwphaio, bongno lesu khakjak tongo hinwi. Hwnkhe abo thok chalaina nai tonglaio. Tei masa bo haino kolomjakmani bwsak busu haino siripa hai kwkhwrang chwng tongphio. Nai nai bini bwsak se tamo tongo kolomtwi. Yang bo haino kolomjakmani. Thanda se kharima tongphio. Mijil sai tongkha, mijil sai bini bwsak. Thokya. Khao. Bahan dong le. Khayo, khayo. Chwng tini bai songroni thoi thangsinai, nogo thanglailiya, hinkhe borok hati khaina hinwi sao ba Pharam bazaro chwng hati khaina phaio, haiphano tini bazar ya, hinkhe mwkhwtwng rok nainani hinwi phailaikha tabuk logi.